Mwy gwerinol. Dim ond droi barti, ond mae werth i chi gwrdd â nhw. Helo, ni yw Parti Heol y Mab. Dyn ni'n dod o Drysimon. Mam yw'r arweinydd a dyn ni'n byw ar Heol y Mab. Helo, ni yw Côr Cantata. A ni yw Lanelli. A ni'n joio canu a hefyd ni'n cystadlu ar y Côr Gwerin. Rwy lwmpyn mawr o Gaerdy, yn newydd o ddwrnod, yn gaffal a chatafgan, yn ennill mwy na'n had. Celed y byd i'r sawl a fyno, a fi'n ein llawer iach, llamaid nawr ac yn y man o gwrw melyn bach. Mae gen i fwy allnodyd, ond bod i mi ni dwp, a sledja mandral gwylod a 4 mandral cwt. Cered y byd i'r sawl a fyno, a fi'n ein llawer iach, llamaid nawr ac yn y man o'r gwrw melyn bach. Ie, dyma nhw, Parti Cantata, maen nhw mas o wynt newydd o ddod allan fan. Nawr, te bech wy licor caps, O, wel, diolch yn fawr. Dy ci, Siôn yn fi a Miriam sy'n mynd yn hlaio'r côr i gyd a hyder, so diolch yn fawr iawn, ie. Syniad pwy oedd hwnna te, i al y capel? Pawb fawr. Ie. Achos Arwelydd, wrth gwrs. Sefydliadau, chi gwaen ni sefydliadau. O'n i'n gweld chi wrthi. O'n i'n canu can y cardi, so dim bod ni'n meddwl bod pawb o Ceredigion yn wisgo rhwng ffrin, ond o'n i'n meddwl bydde fe'n bach o sfort, fyddwn ni gyd yn wisgo lan a byddwn ni'n cael mewn i hwyl yn fwy. A ddrai fod i gofyn ni os o'n i'n feddwl cyn mynd arno, a licen ni wei nawr bod ni ddim. Na gan e. Dwyr. Mae rhaid yn gallu siarad mwy na fi. O, eisiau cap, please. Alla i fynd i cap? O, fi teimlo na fel un o'r parti. Dyma nhw Parti Heol y March Fion siwr hwyl gyda chi. Fi'n meddwl ath yn eitha da, eitha hyderus. Unrhyw ddarn o'ch chi'n ffafrio mwy o well da chi? Wel, o'n i'n mwynhau wneud dan breuddwyd, oherwydd bod ni'n gwneud llawer o harmonia, a dda'n hwyl i ddatblygu fe'n meddwl. A chi'n dymlaen yn iawn da'r bechgyn bach ma Meridian yn ei lawr gystadlu. Ti'n dymlaen ar merched ma? Wel, jyst wedi bod yma fel 2 wythnos, so... O, ti'n dod i'n nabod nhw erbyn ynte? Ie. Pwy oedd y gyfrifol am y gwisgoedd? O, nath rawes canu ni, Leri Roberts. Wel, eich chi'n edrych yn glam iawn o Skywade. Diolch yn fawr. Lliwgar dros ben ar y llwyfan. Da iawn chi. Diolch. Mi rydyn ni'n 2 y fina a Geleri Roberts yn cydweiniad yn gosod y wobr gynta, yn rhoi'r wobr gynta heddiw i Ysgol Gyfun Ystrade. Wel, llong gyfarchiadau Parti Cantata. O, siwt ych chi'n teimlo ferched? O'n i'n teimlo'n ffantastig, do, wnaethon ni rili fwynhau wneud y can, so ni gyd wedi cael amser da, a wedi just joio mas draw, so ni'n rili hapus. O'n i'n sôn am y capiau ar welis, ond oedd y canu'n dda hefyd. O, fi'n credu nath y capiau ar welis, just rhoi rhywbeth extra iddyn nhw, a wnaethon nhw weid bod ni wedi joio. So ar llwyfan. So ychwanegu oedd e'n bonws iddyn nhw. Nawr, te beth yw'r dyfodol i Parti Cantata? Mae Catrin edrych yn ein fan hyn, mae'n meddwl, pa'n rhoi agor o waith i fi? Wel, yn ôl y sôn, ni'n gystadlu yng Nghysylltiad Côr Cymru mis Hydref flwyddyn nesaf. Wnaethon ni fe llynedd i 2 flynedd yn ôl, ond gan i weld beth digwydd flwyddyn nesaf. Wel, llong gyfarchiadau a phob lwc i'r dyfodol. Da iawn chi! Y byd i'r sawl a fyno, a fi'n ein llawer iach, llamaid nawr ac yn y man o gwrw melyn bach. On mi
na ni sôn yn nes ymlaen am un o brif dramau yr Eisteddfod leni, drama digon dadleuol Iesu, ond i fyd y theatr da ni'n mynd drwan hefyd. Yn theatr y maes heddiw, mi fy'r ddau actor nath berfformio drama Gwenlyn Parry, y tŵr, am y tro cyntaf erioed yn Steddfod Caerdydd ddeng mlynedd ar 20 yn ôl, yn ei pherfformio hi eto. Gadwch chi'n eich atgoffa chi o'r perfformiad gwreiddiol na. Dwi'n gwybod yng nghyfrifoldeb, sti. O, dwi eisiau llawer mwy na hynny. Dwi'n meddwl y byd o hwnna, chdi, ti'n gwybod hynny.